faatalofa atu i le mamalu o si o tatou atunuu i lenei taimi o le afiafi. O se isi lea faaopoopoga o le tatou polokalame, aua le ai niu malili. Ia o le afiafi nei, lea o le a e maimoa mai i le isi vaega o le e pei ona faasolo ai nei ia polokalame, ia a le susuga ia Anaua mai le afioaga o Patamea. Ia, le vaiaso na tea atu nei sa e maimoa mai i lana koko o le maumaga ia ma le papovi. A o le vaiaso la lenei, lea o le a e maimoa mai i lana tilapia faapea ai ma le papuaa. Ia, usi mai lau maimoa ma lau faafofoga i le polokalame o le aua le ai niu malili. Ia, faafetai. Faafofoga foi a si o tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. Lea foi ua tatou toe taunuu mai foi i tulaga e pei ona i ai nisi o atinae. Ia o lenei atinae ua tatou tu ai nei, o le tilapia. Ia, o le naunautaiga lava sa i ai mai taimi ua tuanai ma tulaga e pei ona i ai ia Talomua foi ma tulaga pei sa i ai le tatou atunuu i le nofoaiga ua tuanai. O i ina sa faatupu manatu ia te au, e tatau ona ou laasia le Tafatolu o le Matagaluega o Faatoaga, Vaomatua ma Faigafaiva. E le tatau ona ou le laasia. A ou le laasia la le Tafatolu, e le o au se faifaatoaga. Lea la ua ou mautinoa, ua ou laasia, ua fai foi isi umi ua ova nei le 15 tausaga o ou tausia lava le Tafatolu lenei o laautoto, lafumanu, ia ma le faasaoina o le i'a, ia o le faigafaiva lava lea. O le tala la i le tulaga i le i'a, o le tilapia, e le faapea na o se manatu na tupu ia te au, e tatau ona ou faatinoa le i'a i uta i le eleele. E tatau ona ou faaola le i'a i uta i le eleele. Lea la ua ou faaola ai loa le i'a i uta i nei, lea ua outou silafia, e leai se sami a si o matou nuu nei. Ioe, a lea e maua le i'a, a momia le i'a, ia na ona tanu mai lava asu atu le i'a, ia faaaoga e fai ai le meaai a le aiga. E le o toe i ai se tau alu e saili i le gataifale, pe saili i le maketi, pe saili foi i nofoaga e maua ai le taui'a. Ia, a o tulaga na e pei ona i ai, ia o se manatu lava na e tatau ona ou laasia le tulaga lea i le i'a. O tulaga foi pei ona i ai le sailiga o le i'a, sa ou faufauina le faatanoa e tasi. Ia ona ou alu laia lea i se tasi foi o faifaatoaga tilapia ma aumai ai tamai i'a e lima. Ia, na asu mai le paelo le aumaiga o na i'a. Na aumai lea saa i totonu o le faatanoa e tasi. Ia, sa tausitausia ma ou vaai atu, ua manaia i le matamata i le faasaosaoina o nai ia, o sia faasao. Ia na iu lava ina tele, ia ma oso loa le manatu, e tatau loa ona faatele ni pa ma ina ua tele i'a ua le ofi le mea ua fetineiai i'a i totonu o le pa. Lea la ua i ai pa nei, ia, ua outou silasila atu ai, ia lea foi ua outou vaai, o le matua tele o tamai i'a e oo i alapoa ia o lo o i totonu o nei pa. Ia o le tulaga lena e tali atu ai foi tusa ai foi ma le tatou oo mai i luga o le vaega o i'a. E fili o le a e faia le atinae. Ia ua e taua mai faatanoa, e fia faatanoa le ua e saunia. Sao lelei, lau se mau ni vaega o le afiafi. O lea ua outou silasila atu e fa faatanoa nei. Ioe, e fa. A o nei faatanoa, e le lailalo ifo ma se selau ni ao i ai i totonu, e ova atu. Ia o lea e fanafanau ai i totonu, ia ma faapena loa ona aumai le kili ma kili ai alapoa mo le faaaogaina i le fono taumafa. Ia ae faasao ifo tamai i'a aua e le tatau ona tuufaatasia pei o le upu a le nuu, aua tuufaatasia fanu leaga e taei ai. Leaga a tuufaatasi i'a lapoa ma i'a laiti, ia lona uiga e ai e i'a lapoa i'a laiti. Ia se avatu le faafofogaaga a si o tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. O se faamatalaga foi e le tausiga o lenei mea o le tilapia ua e pei e ese mai lava le i'a lea mai isi i'a lea mo i le sami ia faapea foi vaitafe. Sao lelei, e tusa ai foi ma lenei vaega o le tatou polokalame. O le tausiga o le i'a lenei, sa ou tuuina atu i le Malo. Sa manaia le taimi na maua mai ai le meaai a i'a nei, ae peitai, e le o toe maua. Sa i ai foi fonotaga sa tuuina atu ai i luma o le Minisita o Faatoaga foi ma tulaga e pei ona i ai sa talosagaina, e tatau ona aumai ni meaai a i'a. Ioe. Ia a lea la e le i maua mai foi ni meaai i'a i lenei vaitau, ia e i ai meaai faalenatura, o safaga o le laupele ma le lau manioka. Ioe, ae peitai, o meaai e moi lava e lelei, ae i ai lona tulaga leaga mo le manavaina e tatou. E i ai le sauga i luga o le, pe a le uma ona faaaogaina ia, e pala. Ia ae le gata i lea, tulou le faafofogaaga Samoa, a fai foi ia feau a i'a, ia e upeupea, e pala lava ma manogi. Ia lea la e i ai le talitonuga, ua faga ai le falaoa. Ioe, o se atinae lenei, e ai le tupe, tulou le faafofogaaga a Samoa, tusa e faatau le falaoa e fafaga ai. Ioe, o le tulaga la e i ai, ia e tasi le falaoa e tatau ona fafaga uma ai pa ia e fa i le aso, vaevae i totonu, leaga o le i'a foi lenei, a ova le fafaga, e pe, se i tulou le faafofogaaga a Samoa. E ova loa le fafaga e le i'a e puta o le manava, ia lona uiga e pe le i'a. Ioe, o tulaga na e pei ona i ai le tausiga e le faigofie le tausiga foi o le i'a. Tusa o le a le umi foi o le faaaogaina lea o le i'a? O le umi lava ia e faaaoga e tatau ona fanau loa le i'a, e iloa i le taimi e aveese le i'a lapoa. Ia, e 2 masina, ona vaaia lea ua toe lelei foi le i'a laitiiti lea na faatotoe i totonu o le vai. Ua umia foi la le faaaoga o le i'a lea mai le 2 masina talu ona tuu ai. O le vai la lea e tuu ai e taifia, o le a le umiga ia ma sui le vai le? Ia, o le tulaga lava i le vai, o le i'a foi lea o tilapia, o le i'a e fiafia e faaaoga le mea o le limulimu e pipii i le tino o le pa, o le pa. E fiafia le i'a e tonitoni le limulimu. Ioe, e la, e le suia la le vai o au pa. E i ai lava le masini e mafai pe outou silasila i masini e faaaoga e fulu ai tagi vai, lea e taumafa e inu, e tuu i totonu ona miti mai lea na o le otaota lea i lalo, ae tuu pea le vai, faaaoga pea le vai lea. Ae faaaoga, ae alu ese uma le otaota lea i lalo. O vaeatu lava le faafofogaaga a si o tatou atunuu, feau ai mea uma ia i lalo. Afai foi e i ai ni palapala i lalo, e mimiti uma lava e le masini lena na kemitia ia lalo o taele o le vai, ae tuu lava le vai lea. Ia, ou te lagona foi a lelei lava le tausiga o le lelei foi lena o le aano o le i'a. Sao lelei. O le fofoga taumafa. O le tulaga e pei ona i ai silafia e le Matagaluega ma si o tatou atunuu, sa fai tauvaga kuka o le i'a lea i Salelologa i le isi foi talomua a le tatou Malo, e le gatia lea upu leaga na tele tagata o la foi e mau faamaumauga a le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva, sa tulua ai lau kuka i le kukaina o le i'a lenei. Ioe, o e moi lava e nofo i uta o le togavao, ia ae e fai foi si malamalama i le fi lelei o le ina o le i'a. Ioe, aua o le i'a lenei, e leai ni ona ivi tele, na o lona ivi tu lava e lato i luma le ulu se i tau tua i lona siusiu se i tulou. O tane ia lea ua outou silasila atu i ai, o tane ia lea e mafai ona faasaua le vai agai faatanoa nei. Se taimi na manatu ai la tuu atu i maketi pe Ia, sao lelei, e i ai foi e latou te omai e saili le i'a, ia ma faapena lava ona alofagia foi ma tuu atu ai le i'a i se tau e talafeagai ai foi mo latou. O lau talanoa i le i'a lea, e taugata le i'a i lalo o le i'a o le gataifale. Leaga o le i'a o le gataifale na alu atu lava, na ota alu atu lava aumai le i'a, fagota mai le i'a ma aumai ma faaaoga. A o le i'a lenei, e tausi le tupe. Ioe, e tusa ai ma le talanoa foi i le i'a lenei o le tilapia. Ese mai le avatu i le maketi, ia o lona uiga le isi vaega pe uiga le aiga, e i ai le soa le faagaoioi. Ia, o le tulaga lea lena la ia na fai ina ia ou laasia le tafatolu. Lua, ina ia fai foi ma tapa atu i ai i taimi o le limavaivai i mea tau seleni, aua le faaaogaina o le i'a lea i taimi faaata tupe. E ai taunuu malo, ia, tau atu tupe le se i'a e avatu e tuu i le falai se i avatu le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Aua foi le fono taumafa a Malo ua taunuu, ina ia aua ne i fememeai taita, ina ua taunuu ni malo faatutupu mai. O le tele o tagata e a le lelei na latou ukaina le mea lenei e lagona lava le manogi o le vai. Sao lelei. O le a le faiga lelei lava e masani ona e faia ai le i'a? O le tapenaina o le i'a lenei, e pei lava e i ai ia ona pauka e mafai ona feseua'i ma le falaoamata, ia, ma mea foi o mea faamanogi meaai, e la e mafai ona seua'i ma le nao ma le falaoamata e mafai ona gigi ai le i'a lea, ia ma tuu loa i le falai, ia faaaoga loa. O le falai e lelei ai le faiga o le i'a lenei, o le tilapia. Ia, afai foi e faafi, e mafai foi ona fai faafi le i'a, e mafai. E mafai ona fai i le agiagi, o le kukaga lena, ia, ma le masima, ia, ia taumafai lava ia manogi lelei le i'a mai le fono taumafa pe a o le taimi ua uma ona tapena mai. tagata o le a le matua o le i'a lapoa le O lea e i ai i'a lapoa i totonu o faatanoa nei, pe a ma le 3 masina i'a ia i totonu o faatanoa ma ova atu. Tusa o le tele o le i'a lea e i ai e tau ua talafeagai, o le 12 inisi po o le futi foi le umi o le i'a e tau na. Ia, mai le 3 masina lena. E logo tele se tupe ua alu. Ia, sao lelei ia. O le atinae lenei, e i foi le sea a le Malo i atinae nei. Pei ona ou talanoa foi i nisi o vaiaso ua tuanai, e fai le atinae ma lota faamoemoe e tuu atu le Malo e fesoasoani mai. E leai lava se atinae ta te faia e tele ni ata tupe. Ae faatano o nei mea uma, o lo o i luga foi, ua uma ona tuuina atu i luga o faiga faiva. E tele o taimi lea e silafia foi e faiga faiva ma le Matagaluega, o lea foi e latou fesoasoani mai ia matou lima vaivai o lo o faatinoina atinae nei. Lea la latou tausia mai, po o le lava ua tuu mai e tausia. O le tele lava o le tausiga o le atinae e tuu mai ia ita. Ioe, a o fesoasoani a le Matagaluega e mafai ona o talosaga i se fesoasoani. Ae i ai foi ni latou taimi ua faapitoa ua agavaa foi ni latou fesoasoani e tuuina mai ia matou le aufaiatinae, ia ona logo foi lea o matou i le fesoasoani ua taunuu. Ke loa lau faatanoa le faatanoa o le se palaia nisi o atinae fou pe a. Ia, o le tele foi o tagata ma e o lo o faapea ona latou iloa, ia omai foi e moomia foi tamai i'a. Ia o tulaga e pei ona i ai, e le mafai ona ou tuua se mea. Ia e tatau ona galulue faatasi. Ae i ai foi le taimi o toe e faaletonu ai, a la e foi ta te tapa atu i lo ta uso la, la e foi e manaia mai. O le a la le faafitauli o lo o feagai ma oe i lenei ituaiga atinae? Pau lava le faafitauli e feagai ma au i atinae nei, o le tulaga lea i le seleni. Ioe, e i ai le taimi e leai se fale falaoa e latalata mai, e mafai ona ou maua mai ai. Ia, o le tele la o taimi, e i ai meaai e pei o le talo ma mea faapena, e mafai ona nuki i luga o, e ai foi e faaaoga foi, e oo foi la i le penu pei ona taua, e mafai foi ona togitogi e tama ia penu e talitali ai manao pe a taumamao fale falaoa ma le taui foi o le seleni. Ia, o lena sa maimoa mai le tatou atunuu i le faasoa foi a le susuga ia Fui. Ia, le lena atinae o le tilapia. Ia, ma lenei e pei ona silafia, ia o le tamaloa, e tele ana matata. Lea o le a fai se tatou malologa puupuu. A toe taliu mai, ia, ona oo atu lea o le tatou le faasoa a le susuga ia Fui i le isi foi aga atinae o le lafu puaa. Ia, pe a toe taliu mai le tatou polokalame o le Aua le Ai Niu Malili. O fale mautotogi uma o le Ekalesia, e le gata e i ai potu e lisiina mo pisinisi ma faalapotopotoga eseese, ae i ai foi potu fono, o holo tetele, aemaise ai foi nisi o auaunaga mo aoga, o pisinisi, o aulotu aemaise o aiga taitasi. E taua ona silafia e le mamalu o le atunuu. O le fogafale lona ono o le fale o le Ioane Viliamu, ua i ai le poto e talafeagai mo fono ma mafutaga faaleaoaoga mo tagata pe tusa ma le 200. E saogalemu ma tele le avanoa mo paka o taavale, a o se avanoa foi e te silasila ai i le matagofie o le taulaga o Apia mai se tulaga maualuga. O le Maota o Tupulaga e Mulimuli, ua uma ona tapena lelei mo faamoemoe tetele o le atunuu, o laugatogi, faaipoipoga, aemaise ai foi fonotaga ma isi polokalame tetele a le Malo ma Ekalesia eseese. Ua i ai laulau ma nofoa, masini faaleoteleleo, aemaise ai tulaga masani mo le faaaogaina e le mamalu o le atunuu. E i ai foi le potufono e faaaoga mo fonotaga laiti, e saogalemu vaega e pata ai lau taavale. E i ai foi ma le auaunaga o le loli tele, aua le pamuina o taota le manaomia mai maota ma laoa o le atunuu. Ioe, o nei auaunaga uma ua mafai ona maua mo oe i se tau faamama-avega. Susū mai loa pe faafesootai mai i numera o le telefoni ma tuatusi ua tuuina atu i ai. Ia, i le toe tali mai o le tatou polokalame, aua le iniu malele, ia, o lea foi ua maua le avanoa ma le susuga ia Fui. Ia, i le faasoa foi i se tasi o ana atinae. Ia, aua o lea ua ou le iloa nei po o fea le alii lea o Elekaga lea e masani ona matou. Po o fea mea o savalivali i le uiga o le mea lea e feluluai ai i o lea e feluluai mai Vaifia pei lava o Fui. Ia na o le moomoo lava, ia ae le taitai lava ona oo i ai se tulaga o lona malosi o i ai. A o lea ua Ui, se i fai sau faamatalaga e ala i lenei atinae. Ua le gata o lea le tele o isi atinae, ia pei foi ona i ai le tilapia, ia a o lea foi e te faia foi le atinae lea o le mea tuaolo. Faafetai e mo tatou agai mai foi i le isi vaega o le tatou polokalame, lea ua tatou i luga o mea tuaolo. Ia, o tulaga e pei ona i ai le taumafaiga o atinae nei, e le se tulaga e faigofie. Pau foi lenei o le atinae e maua ai le ituaiga mea foi lele, e fai tavini le mea tuaolo i le tagata soifua, tulou lava le faafofogaaga a si o tatou atunuu. E alu le mea tuaolo e tafao, ia a o le alu le tagata soifua e sue mai le mea e tali ai lana sua i le afiafi ma le taeao. Ioe, o tulaga na e pei ona i ai ia le tatou, ia lea atinae o le o le pa puaa po o le fagaga puaa foi po o le lafu puaa se i tulou le faafofogaaga a si o tatou atunuu. O le tulaga lea tausiga o le manu lea, o le lafu puaa lea, e lua ia, e lua ia, e 200 foi e fafana i le aso. O le fagana la lea e i ai, na o le na o le afiafi e fafana ai puaa i le 200 popo lea. Ioe, e fai lava si faigata o le tausiga o lenei atinae o le puaa. Ae o se atinae tele se tamaoaiga o lo o i ai, o lo o i ai i le vaega lea. O le uiga o se tala faataitai, o au, e masani ona tasi le taimi e fai ai le 20 size tu tai $100 le size tu e tasi. Ioe, e 20 la size tu e fai ona ou faia i le taimi e tasi, i le aso e tasi, ma tuuina atu i latou o lo o faapena ona i faitotoa o le size tu. Ioe, ia, o le vaitau foi lenei ma le tilotilo i tulaga e pei ona i ai lau auau galue e fai le atinae lea. O aso ia, sa tele faasao ia poa, poa tetele e fai mai e fai ai faalavelave. A o le vaitau lenei ua tatou silafia foi i si o tatou atunuu ma tulaga e pei ona i ai, le anavatau foi si o tatou Malo, ia ua tatou le faataua vaega uma ia i le palapala malo ma nisi o fuafuaga. O le tulaga la ua ala ai ona ou le toe faia le tulaga lea, na au tilotilo, na o le popo alu ma le meaai alu, ai le poa lea e leai se mea e toe maua ai. Ae ia te au, ua ou manao e faatele aumatua. Lea la outou silasila e ova i le 50 aumatua lea sa i ai i i. A, faatele aumatua, o le tele foi lena o tupe. Aua a tele aumatua, ua tele foi lena o size tu pe a oo i le taimi e fananau ai aumatua nei, ia ma tuuina atu foi i maketi pei ona i ai le tulaga i le tupe maua foi a le atinae lea. Lau pale i fui e fia ituaiga puaa le e i totonu o le pa. Faafetai. O tulaga foi pei ona i ai le totonu o le pa lea, la outou silasila, o lo o i ai puaa afa, o lo o i ai foi puaa palani maoi. Ia o le tele o puaa o puaa Samoa. Ia o tulaga na e pei ona i ai foi le atinae lea e taumafai o le puaa. Ia aua o lea ou te vaai le taa faatasi aua o le tele o isi atinae e vaevae foi ia aveesea le mea ia. Sao lelei. O tulaga e pei ona i ai la outou silasila atu i fale ma mea ia. Ia o mea ia, o le po, o, e agai mai loa puaa i le afiafi, aumai uma, e agai mai latou i totonu, faga, loka le faitotoa pa. Aua ne i feoai i le po. Aua o le feoai lea i le po, Ia o na outou silafia o le aai le mea nei. E alu atu loa le vaifale le puaa faatamaia e lea tagata. Ioe. A o tulaga na lea e tapenaina ai pa nei ua fai si leva o le atinae lea. Tapena lota lelei e aumai uma loa ona fana i le afiafi loka lelei le pa. Momoe lelei i fale ia outou silasila atu i fale ia malu lelei moe ai ia meaituaolo. Oo le taeao ia toe tala toe o toe taaloa ioe i togavao. Aua a tala i le ao Ta te iloa atu lava le mea la e agai i ai, ua o i le mea e masani ona o le matua. Ae a faailoa i le po, lona uiga la feoai ma faatamaia loa e tagata mai Vaifale ia ma e le tatau foi ona taaloa i le tulaga e pei ona i ai. Ia afioga e taua o lea e fafaga i le 200 popo i le, Sao lelei. I le aso. E i ai se isi meaai o lo o lua ma le popo pe na o le popo? O le taimi nei pei ona i ai foi i taimi mai aso ua tuanai tatou i le tilotilo i atinae nei, o le ala lea o lou taumafai e fai atinae nei. Ona o le o le popo ou te manao na o tele o puaa palagi na aumai e le mafai ona na ai la na taumafa e na ai e puaa le le popo e le mafai na ai e puaa le popo e le masani. Ioe, a o le tulaga lea ua i ai i le taimi lenei ua alu le atoa le ia puaa i le popo puaa palagi ia i le popo sa i le popo a tatou. Ia pei o lea e taua o le tele o faalavelave o tatou i vaitaimi ua le toe manaomia ia ia puaa lapopoa. Sao lelei. Pei o le size 2 lava lea, o le a la le faiga lea e te fai ai? A size 2 loa, ia faatamaia ma tuu le aisa pe e faagaogao ai le pa e. Tusa o le tulaga i ai, a oo loa i le taimi ua size 2 ia mea tuaolo ia toloai o puaa uma nei, ia ona faapena loa laia lea ona sue maketi. Toe alu e faitotoa ia, a mea ua fia ia, a la ua lelei ua tele le size 2, ia faapea mai, a mea e fia, fia, i le taimi lea ua ota iloa, ua agavaa ma fetaui lelei size 2 ia i mo le tuuina atu i faitotoa. Ae leai se mea foi lea faapea e mafai ona faasolo i le fulise, ona e i ai foi itu e le tatau ona faasoloa i ai, ona ne i te i ua umi ona i le aisa, ia ma le lelei ai le fofoga taumafa. Lea ua ou vaai i totonu o lou maota e tele lava nai au certificate la e i ai. Pe o i ai ma se fasipepa foi na maua mai i lau atinae lea o le puaa. Sao lelei. O totonu i o i le tulaga lea e i ai ia vaega ia, ia lipoti ia o faamaumauga ua uma ona tapenaina e le tatou Malo e le Matagaluega o Faatoaga ma Matua ma Faiga Faiva. Ua uma ona la tapenaina uma, o lo o i ai foi vaega o puaa. Pei ona ou talanoa i le taimi ua sola, le tafatolu o Matagaluega sa ou fia ausia. La e la ua umauma ona tapena uma ia vaega ia e Matagaluega, o le tafatolu o laau toto, lafumanu ma faiga faiva, ua uma ona latou tapenaina uma vaega ia. Fai lava si usitatai tele o puaa pe a fua e tatala i le toe foki mai lava. E se taimi e te fiu ai e sue pe fua. E oo lava i le afiafi ua e tatala i le taeao, oo i le afiafi ua toe agai mai foi e avatu lava le faatoaga. E leai lava se eseesega ma le tagata soifua. Ioe. E taataa lava le tamaitiiti se i tulou, e oo loa i le afiafi, agai loa i le latou aiga. E faapea foi la le mea toalua, e taataa lava le vaomatua, e oo loa i le afiafi, agai mai loa i le mea e masani ona maua ai le meaai ma moe ai. E se taimi e satia ai e taifau se tagata. Ia, o le tulaga la lea ua outou silasila, o lea ua i ai le, lea ua oo. E i ai le taimi e o ifo ai tagata ma latou taifau, ia, e omai nisi o mea toalua ua leaga mai ia tino. E i ai nisi o mea toalua mai ua le atoa mai, ua faatamaia e taifau togavao. Ia, e tele lava o taimi e o lava e tausaili, e a o atu lava o la e maua le, la e ola, ia mafai lava ona toe aumai, toe fai ai ni togafiti aua foi le toe faasaoina mai. Ae afai e toe leai, ia lona uiga, ua faaaoga loa i le fofoga taumafa o le aiga. Ia, ou te vaavaai atu ua lea pei e tuafale atu i le vai lea o le Maliolio. E i ai se taimi e afaina ai le tatou. E, o le vai lea, ua nutaola ifo lava, e tele, e tele lava le vai. O totonu o si o matou afioaga nei, ia, e le mafai ona sopoia le vai i luga. E le mafai ona i luga le vai e fai si loloto ma tele i lalo o le, o le, o le Maliolio i inei. Ia, se i vagana tai atu i o i le isi pitonuu la, ia, ona i ai lea o vaega e tau, tau afaina lava luga o gutu o le vai e le vai. Ia, ua leva ona e, pei ona e saunoa ua leva ona e faia le atinae. Ia, ou te lagona foi ua le auala na ala ai ona fai, e le gata i faalavelave, ia a o lea foi e maua mai ma se seleni. Ou te lagona matua tele se tamaoaiga foi ua maua mai i lea atinae o le puaa. Sao lelei ia. Pei lava ona ou talanoa, O matou e leai se tagata e maua se tālā mai atunuu i fafo. Ioe, o tupe lava, o tālā lava e maua i Samoa i le eleele, lea latou te silasila i ai, e galue mai le isi atinae i tupe maua o le isi atinae, support ai le isi atinae pe a faapea ua tuai le tupe maua o le isi atinae. Galue atu le isi atinae agai i le isi atinae, e support le isi atinae pe a tuai lona tupe maua. O le run ina lena lea e fai ai e au ia totonu o atinae nei, le tele o atinae, o le faiga lea e fai ai. E fesoasoani le isi atinae agai le isi atinae pe a tuai tupe maua. Ae i ai foi le ua afaina le isi atinae, ia tatau foi ona galue atu le isi atinae ma tupe maua e support ai le isi. Nei mau atinae uma o fea atinae na muamua ai filifili mai? Faafetai. O le atinae na muamua lava ou tilotilo i ai ma pei foi ona ou talanoa i le taimi ua sola. E leai lava se atinae ou te le i faia. Na ou amata mai togalaauaiga. Ioe, nai mea laiti foi e pe na o se 5 faatafa e toto ai le kapisi. Fai atu, e leai se tupe maua tele. A oo foi la ina leaga le tau, ia matua oti atoa le kapisi. Fai le kukama, fai le tamako, o le mea lava lea, e leaga loa le tau, leai sau tupe maua, toulu uma le fua. Ua au i ai au suesuega i ia vaega, ona o le tausailiga mai lava, ona o se atinae e mafai ona ola ai au ma le aiga. Ia oo mai loa laia lea i le taimi ua tiai atu atinae ia, sau i le atinae lea o toga pinati. Sa ou faia foi toga pinati. Sa faaaoga mo le mea o le taloge foi lele, taloge apa, faapuu ae fai ai mo le masini foi lele, tuu ai totonu mogoge, ae faamau ai le uamea foi lele, rebar foi lele tolu vaevae, e vili ai i luga o le, faamau lea o le poumaga ae vili ai le masini, talo pinati. Fai atu le atinae, e leai foi sona tamaoaiga tele e maua ai. Ou me'i ou me'i mai loa, faatino loa le atinae lea o le maumaga. Ioe, ua agai i le maumaga. O i la i le maumaga, pei lava foi ona i ai ia le, lea foi i ai ia mea foi o pepa pei ona silafia foi le sa pueina mai totonu, tusipasi. O le atinae la lea o le maumaga, vaitau o le 18 o tausaga, sau alu loa le tauvaga tupulaga talavou, lea e i ai tusipasi e pei ona ou faasino foi i le taeao nei. Lea e i ai foi ma ata. O le tauvaga lea tupulaga talavou, na ou iloa ai loa, na ou iloa ai loa Samoa. Na ou iloa ai loa le atunuu e tele ona faamanuiaga lea i totonu. O i la, na oso ai loa se manatu ia te au, na ou manuia i le tauvaga lea tupulaga talavou i mea tau atinae, maumaga. Ioe, atonu o la e i ai nisi o la e i ai i le taimi lenei o Matagaluega o Tina ma Tamaitai, sa latou agai mai e fai lea polokalame. Ia, ona ou ofi lea i totonu o tupulaga talavou manuia, maua le seleni, seleni tele foi lea seleni maua fua, a ou fua e au na maua fua mai luga o lou sogasoga foi lele e saili atu i totonu o le Malo. Ia, sau laia, ua i ai le talitonuga, ua tatau ona ou ofi loa i totonu o le Matagaluega tele o Faatoaga i tauvaga faale-fesoasoani. Na ou ofi lea i totonu, tele tauvaga faamanuiaina ai. E le o po ma le faafofoga mai a Samoa ma le Matagaluega o Faatoaga, faamaumauga o le Matagaluega, e tele o faamaumauga la i totonu o le Matagaluega la e matamata tele. O le ala lea le tele foi o tagata e latou te saili le Matagaluega i le tele o fuafuaga, ona faasino mai lea o au. O le ala lea o le agai mai foi o tagata ma tulaga faapena. Ina manuia laia lea o le Matagaluega o Faatoaga, ia lea la pei ona ou talanoa atu, ina ou alu i Talomua ma faamanuiaina ai foi, tele foi tauvaga na faamanuiaina ai. Aua o le tulaga lea i Talomua a le tatou Malo, e ese le faamanuiaga e maua i asiasiga e omai i tua, ese le faamanuiaga i lau oloa e tuuina atu i totonu o le faaaliga. Ia, e faamanuiaina uma ia vaega i le agai foi i tulaga e pei ona i ai. Tele nai seleni maua mai foi i ia fuafuaga. O le mea la lena lea foi le foi tulaga ia i le taofia o nei atinae, ia e pei lava ona ou talanoa, a maua mai le tupe o le isi atinae e tatau ona o e faalelei ai le isi atinae. Ioe, e faapena le tauatiaeina o le tele o nei mau atinae e taumafai. Uma loa le talo, o fea la na sosoo i ai i le faasologa o faiga o atinae? Ia, na uma loa le, na alu faatasi, uma le talo, soo loa ma le lou totoina o le niu. Ina ua ou talitonu, e tatau, a leai sau toga-niu, e le mafai ona ou faia le atinae lea. Puaa. A i ai lau toga-niu, e mafai ona fai au puaa. E le ola au puaa pe a leai sau toga-niu e fafaga ai au puaa. Aua e leai se toga-niu o se aiga e aumai fua ia te au, ou te alu e fafaga ai au puaa. O le mea lena na ala ai ona uma loa le vaega lea o le talo, mei loa i le toga-niu. O le tulaga lena e pei ona i ai. Faasolo mai loa i le toga koko. Ioe, o atinae lava ia laau toto, sa ou ave lava lau faamuamua. O le talo, o le niu, o le koko, o le ava. Pei lava ona outou silasila foi i tulaga e pei ona i ai nisi o atiga, e muamua le talo, alu atu le ava, ona o atinae ia e lua e sola, e sola, e uma le talo, la ua outou silasila ua leai se talo, la ua sola atu, la ua alu atu le ava. E i ai foi le taimi e sola ai le ava, leaga o atinae nei, o le atinae o le talo e galue masina, o le atinae o le ava e galue tausaga. A o le atinae la lea o le niu lea ua toe alu atu i tua o le ava, o le atinae lea e fai lava si umi, fai lava si umi e tautua ma le ola foi ma le soifua o e latou te faia ia atinae. Ma le koko. Ia la la ua alu atu i tua ma le koko. O ni atinae la ia, o laau la ia e lua e fai lava si umi, o le koko ma le niu. Ia lea la e pei ona i ai foi soo mai loa ma le faatinoga o manupapalagi, ia lea foi ua i ai ma lea e ma le vaega o mamoe, ia soo mai ma atinae ia o meakoaolo, soo ma paia, ia lea foi e i ai le tulaga foi i le moa, le pamoa pei ona uma foi ona tapena aua foi o le moa ia aua e i ai lona taimi e aoga ai mo faalavelave ai. Ia, iloga koe tasi le fesili lea, ia aua e pei ona taua i le muamua, ia o lau susuga o le tagata i le tele o atinae o le e galueaiina, amata mai lava i le ava, o le niu, o le koko, ia o le maumauga, ia o le lafupovi, ia lea foi ua oo mai i le tilapia faapea ma le faafefea vaevae lou taimi, le taimi foi lenei e te vaevaega e te mafai ai ona e i ai lava i au atinae uma lea i so o se taimi lava. Sao lelei. Ia te au lava ia mai le oso a le la, e oso loa le la i le taeao, uma loa ona tuu atu la ta talosaga i le alii fuafuaga foi o le aso. Ia ona ou agai mai loa laia lea e asi muamua, e fana le i'a, fana le moa, asi le pa puaa, tatala puaa tafafao. O feau muamua ia o le taeao. Ia, ona soo loa lea ma le alu e vaai le manupapalagi. Ia, alu loa laia lea amata mai galue i le kogaava. Faasolosolo mai ai lava laia, e ala ona ou galue faapea, ina ia o atu tagata feoai, ioe, o lea e fai le galuega i i, e le tatau ona afea le fanua. O lea e fai le galuega i i, e le tatau foi ona afea le fanua. Ona e a? Ia te au, e le atoa lou fiafia pe a oo i le po ae ou te le i soo ma ou vaai uma i au atinae. Ioe, afai foi e tulaga faataitai, a ou le vaai i lau manupapalagi, pe tasi le manupapalagi ou te le vaai ai, e le lelei lava sau moe i le po. Ou te moe lava ou te mafaufau i lau manupapalagi la ua la ou te le i vaai ai i totonu o le pa. Ioe, tulaga na e pei ona i ai le faafesili foi ma tulaga i le taimi faasoa, ia sao le taimi faasoa, ia atoa uma ata galuega e fai i le atinae uma nei i le aso e tasi. Ia o se tali atu lea e tusa ai foi ma le faafesili i le faasoaga o te taimi mo le tele o nei mau atinae. Ma le faaaloalo, manuia lenei vaega o le afiafi. Ia. Ia, o lena sa maimoa mai le tatou atunuu i se faaopoopoga o le polokalame a le Susuga ia Naua mai le afioaga o Patamea e pei ona i ai lana tilapia, ia faapea foi ma lana pa puaa. Ia atonu ua maua foi se lesona taua, ia mo nisi foi o lo o foufou, ia latou te faia lea atinae. Ia ae mo lau faasausauga i lenei po, Samoa lou atunuu pele, e momoli le agaga faafetai tele i lagolago i le tatou polokalame Aua le Ainiu Malili, pei ona i ai le faleoloa o faatoaga, ia faapea ma le lagolago a le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva mo le lagolagoina o le tatou polokalame. Maua se isi faaopoopoga o le tatou polokalame i le vaiaso muamua, ae mo lenei taimi, manuteleina lau faafofogaaga Samoa i lenei afiafi.